Silav bînerê divar, di niha de em li bingehê Şalînîn yê senterê bajarê Duhokê weke diyar rêja beşdariya xelkî di dengdanê de hêdî hêdî berev zêdebûnê veçîtin. Li gor ew zanyarê destmekeftî di niha de rêja beşdarbûna xelkî nîzîkî 50 sedê be. Ji bo zanyarê zêdetir niha kak Şêrzad Pîrmûsad gel me ye ji tora çav bo çavdêriya hilbijartinan dê çend pirsyarekan arasê bikin. Kak Şêrzad eger tu me amaje bikey demjimêrên 12 û 1 rêja beşdarê xelkî geleka kêm bû. Niha çawa ye? Belê, rastî xuya ye ku hemî demê rêja beşikdariya ew ê têne yanî têne dengê xwe bidan gelek ya kêm e belam piştî nîvro berev zêdetir biçît. Rastî heta ta ku saet êk jî 25 ta ku 30 setê bûye belam nûke îqbaleka gelek li ser e rastî pênciyê bûra yanî nûke eger em sekîne dûrmandûrê Duhok rêja pişikdariyê pitirtir e ji navenda Duhok de ew jî berhinde egeran yanî ku neşayîne spêdêzî bêne êre îla axirî belam nûke rêje belev zêdetir diçit û rastî qelebalixeka gelek li ser wan bingehan heye belam em ez em çavbîniyê dikin ku ev îtihatên jî gelek neşên dengê xwe bidin çiku katjimêr 6 dê hête pêvendan ew lînk û her wesa jî heya xwe ya dîf rênmayên Komîsyona Bilind a Hilbijartinan her bû kesekî şêr dengê xwe bidet bû mawê 5 deqa şêr dengê yanî 5 deqa dê kat vekêşît ku dengê xwe bidet. Lewra pêtivî bû ku xelk hatibû hişyarkirin ku ku spêdêzî jî hatibûne vêre da ku mafê wa yê dengdanê nefewtît. Wallahî me amaje bê çendekî çiku her bingehek nûke teqrîben 80 xulek mayne. Her bingehek şêt 16 yani her bingehek şêt yani 16 deng derfin dengê xwe bidin. Kewate ez wê bawerê da me ku hinde kes hên yani ku yani taxîr bûyne ku bên dengê xwe bidin rastî bît hindek bê yani bê beher bin ji dengdanê.